pang-ihaw, prito, adobo, yan. Sinigang. Ayun, sinigang. Ito ma'am, much better, may buto ko. Yan. Yan. Tsaka ito. Tatlo yan. Kano ito? Ayan po. Bali ito ma'am. Sige, 200 mo na lang. Pang-sigang po. Gcash. Okay ma'am. Ganyan po, kalaki. Oo, yan. Sige ma'am, Gcash po na problem. Same number pa rin. 0947. Hi ate. Ay, sige ma'am, bigyan na lang kita. Ma'am, pili ka ma'am, liempo ho. Ito, malaki oh. Sama mo na yung ano mo. 200. Apo ma'am. Ayun, cash na lang ma'am. Sige po, thank you po. God bless. Masuya ko na lang 15 minutes po ba? Masuya ko. Salamat po. Thank you po, God bless.